Mwana oyo no mheshimiwa Duko yagi masira buna gwateba tige pindi mbwate ni ya kabere yo mini ngana nje ni mbwata ga experience ga kosobora yo tinda kwane sike kaise chiredi cheto osese media station indeyonsi asengi nje yamangana abere ka kotonyole se assembly ya lakini rere gento gyoka kyagera nanje nasoka kukwana noyo minto musike Julius ya kwanire inkeria garana ajete konyorango muchumba one okokore gacirie murengete na nda chakire guchongeriwo tindarwa nchikukwane kuri muchumbo bogitutu esingincho timo chorete tindarwa nchikukwane kuri muchumbo note osoyo burabu muchumbo onerete gasiko umusike Steve Musyoka Mugaka keritwaroche erine ngoso tutanyare ko ibaga ngakiende yonse genderere kero muntu nabwato bosibure gugukwana ebuno murai ese county yagoru because yobozo kubobora iga ebokunete kero muntu Bono gaki mujumbe na nko barenge tatiri nabo uri bono buna guji kuboringa inkige ko gare ward ya township kweta bwati mu minister kuso chief office inkige ko gare mu ward ya township ase municipality ere tatuare tino ne manager kuso munyakerogo gwe municipality yani Steve na chamo che kuboringa amarieta atumire wochiese dona ya municipality na marieta ya aria makora so geti chibesa e board ye yarete tu ne board ye bekerire busa yani bintu bune bono mbi bori kuna Steve one umujumbe konyore gonte bine tubwati zinyaribo senate rero njake beka waznga ebinte bya mashinani da null and void because motion te ya ete twese assembly ye yaito motion te ya ete twese assembly ye yaito ya nchire de mashinani yagenderere tari se gitubwate nonde ebinte byonsi bitu akorire ebine bintu bya wene toko bahina house lakini tu yanekeire paka abantu bakire kumanyanga anchayo irane tukaranse tukwane mangana ya buna kona kogenda iga kuburure ngana bugo ikera ebagote no yotengete nyuma agatenga byesi ngincho nako beti kotenga kokegurwa zabantu mangana ya ichi koti konyako bataringa nkina kiana chiru ebinechi oboda bwari kona kuruebu tukanyerete kina ekini kiyambo no gegoche ketukengore buya gatotebina into tolibuya osina ababande bali buya lakini assembly ere recognized by law ne county assembly ya Nyamira esto yatwe bukutokatiana nege kwere ndikyo mwario ekebako korera mashinani bagoteba no ene gazette notice that was a fake document but is bono ntuna bototagete gusabangana naki abana bali baminto onye nonde bwensi olesiko no yoreme ntotagete ntubono tochamo no nyambono manyete shindo chiturigerereti namatuka makaba na inchi abato ete chikura bato ebibugo burungi and that's why we had to because this is a joke nabona kinane ntagiti kuri no musikone nyangana ngambu yanero sugutabuka korora sabwenete koba na totale komo no turi no musiki nyangana mami no turi assembly onde bwensi bali baru titimi bakagenda ali amangana bachite kuyi atoisanire bona amangana baterete nyangana mitoto muno jinara betese munensobo soboka nabandi bali baminto bonsi no bara onde tayo nturura itimi yeito ngojire mashinani akaro muntu umire agoeta anywa mache koba no bairu mwana bwenkejo obuomo buna bwajire murakera no japa kalira bali kaigoka ekaro ya ture mto kumanya muna tukuna kogenda moyo misie wodi yabo gichora twigweta mangana bashimiwa ba minto my colleagues abakora mo mweshimiwa ito West Mugirango MP mweshimiwa Steve Mugaka ndaite kwira libageli litangani mba notify na mweshimiwa Steve Mugaka is an established advocate a council as a republic ya Kenya. Mheshimiwa Steve Mugaka no MP ocholire n'abana inchi ba West Mugirango igo onye litangani torueti West Mugirango nere important o address ibintu bire county wide onye kubwate gento okukwana ose olwa mararimishi aho wetera obisi ntete gotebyo Mheshimiwa Steve Mugaka agenderere gasi yawe we have a lot of confidence in him segasi yakora yokura constituency ito ya West Mugirango yo mono nche matuere ngurugwa Julius mwamsio Onyamatuta ward West Mugirango constituency batokumetie twanyorire kisegi kire kitabwera ndeko bakisegi kiagera abantu bakorusiko baje kora mu mujumbo ito West Mugirango Mheshimiwa Steve Mugaka na watu bwatu okumyo kanene Mheshimiwa Steve is a member of the National Assembly otabwera ndiko iruki harano onde bwensi ono mugwakiri osomerete lichiko muntu okorera abantega ase matukata limake mbaka muna bona ikira bero mujumbe
o kuminto bwa ngoringa twanyorire awa MCA mogoro kwa Lameck Square nana no yondo goro kwa Joel Ombongi ba como bataite como beka samangana ya assembly asa taiyo Steve Nomorai wakiriji kurana abantu ba West Mugirango abakorere gasi y'obujumbe so gocha komoreta mumunguse mumubeke nga aira naje kuri yo MCA okuno kora mumujumbe otware kwa bori numwe kamoira na korwa bwase moremo koroka mashinani asata bwenereti moira na assembly tokore emirimo y'abantu ba Nyamira County emirimo ba MCA bagokora tago no gusari chinsanga Steve Mokorwanie mondo okorega cia ya National Assembly na ino ya basinyira mwatamire korwaiga mwachire mashinani teiyo ikiagera ntune aba MCA ntuana ko yigamba sa assembly yaito toyetie egere tomaya kogenda mashinani nakia kogera abande baito totachiororo because ntomaite ngari chiko ndiri gotwala o togenda ororo because as an assembly ntuana ko discuss ke egere ke maikoba gianchiru ke mayo jokole emiremo igo nabonda itimbabe ke buya abana ba mintunga ino na MCA come back tokolera abantu banyamire emiremo